Gel bakalım. Aa, hoş geldin Kuzey. Bugün bize ne getirdin? Tamir aletleri mi getirdin? Evet. Ay çok güzeller. Bunları biz tanıtmamız lazım ama değil mi? Evet. Acaba içinde neler var? Bakalım mı beraber? Evet. Gel yanıma. Gel yanıma. Beraber oturup tanıtalım. Bunun adı neydi? Neyi? Çekiç. Yok bunun adı neydi? Tamir çantası. Tamir çantası. Evet. Şimdi tamir çantamızı böyle koyalım. Evet, içinde neler var? Herkes merak ediyordur. Evet. Biz de şimdi tek tek tanıtalım. Değil mi Kuzey? Evet. Şimdi tek tek al bakalım Kuzey. Evet, onun adı nedir? Çekiç. Evet, onu koyalım. Şimdi başka alalım. Onun adı neydi? Neydi? Matkap. Matka. Matkabı da buraya koyalım. Şimdi onun adı tornavida. Onu da oraya koyalım. Evet. Onun adı neydi? Kestele. Testere. Evet. Onu da koyalım. Onun adı neydi? Kesen şey. Kerpeten Kerpeten. veyahut pense. İkisi de olarak kullanılabilir. Çok güzel aletlerimiz var. Şimdi biz bunlarla oyun oynayalım. Evet. Değil mi? Evet. Oyunumuzda sen tamirci ol, Tamam. ben de müşteri olayım. Tamam. Tamam mı? Tamam. Şimdi oyuncaklarımızı çantanın içine dolduralım. Tamir aletlerimizi. Çekiç. Evet. Matkap, Matkap. tornavida. Kestele. Evet. Pense. Evet. Hadi bakalım şimdi oyunumuza başlayalım. Evet. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Aa, benim masamın ayağı kırılmış. Acaba ne olmuş buraya? Allah Allah. Ben bir tamirci çağırsam en iyisi. Tamirci gelsin bunu tamir etsin. Hemen arayayım tamirciyi. Delelelele, delelelele. Açtım. Merhaba. Merhaba. Hayırlı işler Kuzey Bey. Tamam. Nasılsınız? İyi. Ben tamir için aramıştım sizi. Tamam. Benim masamın ayağı kırılmış. Onu tamir edebilir misiniz acaba? Evet. Peki ne kadar ücreti? 10. 10 lira mı? Evet. Tamam, buyurun gelin tamirini edin. Tamam. Bekliyorum. Peki bu telefonu nereye koyacağız? Onu da oraya koy. Buraya mı? Evet. Tamam. Şimdi aletlerini alıp geliyor tamirci. Tık tık tık. Kim o? Tamirci. Buyurun içeri gelin. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Masamızın ayağı kırılmış tamirci bey. Tamam. Bunu tamir edebilir misiniz Evet. acaba? Şu ayak. Tamam. Durduğu yerde kırılmış. Ben de merak ettim. Acaba neden? Şimdi yapayım. Çekir. Evet. Şimdi de tornavida. Çünkü çekiçle burasını buldum. Olmadı şimdi tornavidaydı. Acaba vidası mı gevşemiş? Siz daha iyi bilirsiniz. Tamircisiniz çünkü. Şimdi bunu da sık yapacağım. Hadi bakalım. Yaptım. Evet. Şimdi yaptım. Şimdi neydi? Arkadaş. Şimdi orada şey sıkışmış. Neydi? Pislik. Vidası mı? Hayır. Pislik sıkışmış o yüzden kırıldı. Ondan mı kırılmış? Evet. Olabilir. Aldım. Evet. Şimdi bunu yere atacağım.
Siz daha iyi bilirsiniz. Siz tamircisiniz. O buldum dışarıya. Evet, dışarıya. Neresi dışarı olacak? Burası olabilir. Tamam. Evet, camdan aşağıya attı. Tamam. Tamam. Şimdi güzeldi. Evet. Herkes de buldum. Bir de orada kötü vidalar var. Bir tane değil bir sürü. Öyle mi? Bu da kötü vidaları kesiyor. Hı hı. Evet. Bitti. Bitti mi? Evet. Ücretimiz ne kadardı? Ne kadar anlaşmıştık biz? 10. 10 lira mıydı? Ben hemen size 10 lirayı vereyim. Buyurun. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Elinize sağlık. Görüşürüz. Evet. Şimdi başka bir tamir işi olsun. Neyi yapalım? Neyi tamir ettirebiliriz? Dur bakayım. Düşünelim. Koltuğumuzun bacağı kırılmış. Hayır bu sefer bozulmuş bir şey. Neydi? Bu masanın bu büyük masanın bacağı kırılmış. Tamam, olabilir. Ben yine arayayım şu tamirci ya. Benim evimde de hiç tamir işleri bitmiyor. Dur tekrar arayalım. Tamirci Kuzey Bey arayalım. Evet. Dırırırıt. Evet açtım. Merhaba tamirci bey. Merhaba. Tekrar benim. Benim evimdeki eksikler hiç bitmiyor. Yine bir tamirlik işimiz var. Masamızın ayağı kırıldı. Acaba yapabilir misiniz? Evet. Peki ne kadara yaparsınız? Yeter. Kaç para? 9. 9. Evet. Tamam, 9 liraya. Gelin bir bakın. Tamam. Ondan sonra yaparsınız. Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere. Baktım. Tamam. Tık tık tık. Kim o? Tamirci. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben sizi şöyle masanın etrafına doğru götüreyim. Bir bakın bakalım masanın ayağına ne olmuş. Bakayım. Bakın bu masanın ayağı burası. Hayır burası. Burası. Şey. Bakın kırılmış şurası. Onu tamir edebilir misiniz acaba? Evet orası vida çıkmış. Vida mı çıkmış? Tamam, bir bakın. Yapabilirseniz iyi Mesela olur. Şu zaten şakacıkta vida varmış. Var mıymış? Şakacıkta Evet, vida evet. varmış. Tabii ki. Bak zaten burada vida var ya. Onu kullanabilirsin. İşine yarayabilir. Evet. Oy. Tamam. Teşekkür ederiz. Tamam mı? Evet. Tamam, ben size ücretini de ödeyeyim. Buyurun. Evet. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Tamirci bey. Hayır da. Ben şimdi iş yerine geleceğim. Orada söyleyecekmişim. Markete gitmişim. Şimdi marketten gelip iş yerine söylüyormuşum. Bu sefer telefonunu aramamışım. İyi günler tamirci bey. İyi günler. Nasılsınız? İyi. Benim evimde yine tamir işimiz var. Acaba gelebilir misiniz? Evet. Bekliyorum o zaman. Ben Para. bir saat sonra sizi bekliyorum. Uygun musunuz? Evet. Tamam. O zaman Peki para? ücreti ne kadar acaba? O zaman 8 lira yaparız. 8 lira yaparsınız. Evet. Makul olabilir. Tamam. Ben bekliyorum sizi eve gidip. Siz gelirsiniz. Tamam. Bekliyorum. Gel. Sen gel dediğin zaman mı geleceksin? Evet gel. Şimdi gelebilirsin. Arabaya bindim. Evet arabayla geliyor. Tamirci zenginleşmiş. Arabası da var artık. Evet. Arabayla geliyor. Arabayı park et. Ya fark ettin ya senin evin önünde. Öyle mi? Evet. Tamam hadi bakalım. Tık tık tık. Kim o? Tamirci. Buyurun hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tamirci bey şu koltuğumuzun Hı hı. kenarlarında bir sorun var. Ona bakabilir misiniz acaba? Neymiş? Bizde bir de büyüteç var. Büyüteç de mi Evet. var? Tamam. Evet. Bakayım şöyle.
tornavida pislenmiş ondan. Ondan mı? Evet. Tamam, hadi bakalım. Siz tamir edin. Siz daha iyi anlıyorsunuz. Siz ustasınız bu işte. Testereyle keseceğim. Hadi kesin bakalım. Dikkatli olun, koltuğumu harap etmeyin. Hayır bu çizgi video. Tamam peki, öyle olsun. Şimdi oraya yeni Şimdi Döşemesi mi aşınmış acaba? olmaz bu biraz şimdi matkap. Gösteri kaldı. Tamam. Tamam Temiz mı? bir daha. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir şey değil. Buyurun ücretiniz. Evet. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.